Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stella Official bersama engko' dinna' Khalilur Rahman. Anu polè, Bret, ya. Seperti biasa, dinna' engko' a-reaction apa sè terjadi, apa sè mention kalian di TikTok, bânnya', Bret, ya. Nah, jadi setiap 3 kali sehari, 3 hari sekali ini channel engko' rè ngupload. Jadi nanti bi' hedek. Nah, seperti ijâ, Bret. Tapi sebelum lanjut, ko' kèng mènta karcis, rè. Subscribe, like, comment, and share, pajhâu pècè' loncengnga, malè nyaman, pan ko' marè ngupload, maso' ka HP-na hedek, tenggup nga' jâ, Bret. Nah, jadi langsung bâdâ konten lah. Jhâ' loppaèn kèya follow tang Instagram, follow tang TikTok. Lah, apa sè terjadi, ya? Ayo kita tengok bersama, kita ghellâ' bhâreng tertawa bahagia. Oke, video pertama. Iyâ, kana' bâdâ Kak Monep, ya. Jadi saper pipi. Nah, enga' rè, yè. Yuk, Kak Monep, beri paham, Kak Monep. Yuk, paloteyan Kak Monep, dâ' remma Kak Monep. Asik. Lah, dhâddhi nga' rèya kana', yuk, arè ghi' baru video pertama, la èberri' tontonan bi' Kak Monep sè aobâ dhâddhi Vivi pan malem. Dhâddhi langsung tengok komen apain. Komen arapa kemba ma' dâ' iyâ. Ya, lo arapa ini mengisi kekosongan apa ya? Lako salon. Kayak ada aroma Yanto. Iyâ, Driang. Kèng bânnè Yanto, Monep. Monep. Arapa bân Mas Malette? Cè' Mas Emasen, hedâ sabâr, ya. Elong. Embak, ya. Embak Ayu. Hedâ mau ngolong, cè' koca' embak, cè' koca' emas. Perasaan dong, sedih gila, hedâ, ya. Iyâ, biasa, nih, cè' la TikTok, baru punya akun TikTok, ya. Lah, lo iyâ, kan? Ngamok kakak Vivin aja. Tuh, hedâ jâ, jâ, dâ, ya. Lain kali, na, ya. Lanjut, bain. Atemmo polè bi' Atun, kana', ya. Atun dhâddhi ana' drama, sè tadâ' remma rè carètana, rè. Oh. Aduh, aduh, aduh. Ya, Atun dhâddhi Eudora, kana'. Andi' tenaga petir. Jhâ' bâdâ cem-macem, ya. Mon karè bi' Atun, ya, padâ iyâ. Apor lap-kelap, dhâddhi nga' ya carètana. Keren gitu nih. Keren, keren, keren. Ceritanya ada Nana serang Eudora. Lalu Nana mengeluarkan ulti duanya. Tapi tidak berhasil dia balas sama Eudora pakai ulti ketiga langsung savage. Yud, bener kok, ya, si Eudora. Yo, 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 lah, yo, yo. Lanjut, Pak, lanjut, lanjut. Yang bilang Madura norak sini kenalan. Ririn Jihani, Bos. Asli Bangkalan X Sampang. Oh, iyâ, collab. Banyak yang bilang cantik, yud, yud, yud. Nah, saya akan buktikan bahwa orang Madura dâ' remma. Tidak yang kalian pikirkan, jeling. Tidak ada yang norak. Jeling. Sataon engko', Rin, arè foto 2015 molo' 17, Rin, ya. Kamera cembung apa yo nyaman kana', ya. Pokokna nga' aja, ya. Biasa neggu' talèna kamerana. Èpangghu talèna kamera aja 2017 molo' 16, Rin. Satèya 2023. Pagghun norak. Lahir aja. Lah, lanjut. Apa kocak? Iyâ, kana' bur-lebur kalian, ya. Bur-lebur kalian. Jeh. Terus, ca' lonca'. Ca' lonca', tempa komplung aja ghâllu. Yo, remma. Bânnya' ghâllu sè amention engko' mon sè nganga' dhiyâ kalian tè' lebur, ya, alhamdulillah, adâ' iyâ, Bret, ya. Lebur sa' ca' lonca', sa' tè'-tè', ya. Lebur hedâ. Enjâ' arapa jâ Ka' Bastian Stelongor. Bret, ya, enjâ' lo' tao ko' arapa, Bret. Lo' tao ko' arapa, ya. Orèngnga, Bret. Enjâ' bânnè, bânnè. Bânnè, bânnè tang orèng, yang saporana bânnè. Apenca' apa ajoget? Lha, jiyâ padâ lo' eddhep engko'. Tapè èling-jhellingngaghi, ya, abâi-kerbâi, enjâ' lo' apenca', ya. Ajoget enjâ' kèya, ya, abâi-kerbâi. Lha iyâ. Ya, bâdâ polè, Bastian. Iyâ, Bret, bânnya', Bret. Lo' dik, rè marè. Sajân arè, sajân bânnya' sè nga'-nga' rèya, Bret. Dhina kor hedâ lebur. Terros, ajoget nga' rè kakabbhi. Lebur. Lanjut. Atemmo polè bi' ya si Steven Jaya 369. Arapa, Ka', merek-melerek, Ka'? Deh. Dâmma rè kana' Madhurâna rè, dâ' remma Madhurâna rè, ya. Tao teng nyeroteng dâ' iyâ. Eddhep ko' aghâbây video dâ' remma. Mè' pas ko' nako'en. Komentar lebih banyak daripada like-nya. Nèngku. Bhender. Bhender, jhâ' orèng sè ta' lebur akomen ka video nèka rèya, ta' lebur, Bret, yâ. Yâ, Bret. Iyâ, Bret, iyâ, Bret, ètemmo, yâ, Bret. Ètemmo bi' engko', Bret. Sakalangkong, Bret, yâ. La wis, Bret, yâ, jhâ' ngarè polè, Bret. Lanjut. Lagi hamil ya, Bu, hati-hati ya. Arapa. Astagfirullah. Rèng lakè' bânnya'. Ghellâ' non ko' la lo' keca'-keca', tèngghu komen abâin ya. Fokus ke mulut. Lakar iyâ, dingko' sè katèla' kadâ'. Kenapa mulut Mbak Novita diedit kayak gitu? Oh iya, mungkin diedit karena positive thinking bhâi, mungkin diedit, iya. Padahal tè lebar dia kan bingung, lo' kèra, lo' kèra nga' rèya. Ngomong ra ngomong, lo' parcajâ engko', lanjut bhâi. Iyâ, kana' dâ' remma andi' kalambhi bâr-kembhâr, dâ' remma rèya. Pasukan ma' kaè kru 414, oh, andi' pasukan. Lha, jhâ' ko' tako', jhâ'. Oh, teppa' èjemmor. Teppa' èjemmor kèdhi' yang bu ya kana' rèken. Dina kor la positif bhâi, Ka', ya, makè andi' komunitas pokok sè positif bhâi, Ka', ya. Sè ngatè-ngatè, Ka', jhâ' sè nè-anè, lagi pas dhâddhi gangster, ella, ella, ayo. Saporana ella, adâ', ya. Pokok bânnè rèng Sampang. Dina arapa, Bret, makè rèng Sampang arapa, Bret? Dâ' iyâ. Pokok bânnè rèng Sumenep. Dâ' remma kana' mèlo è tangghâ, kana'. È Sampang londâ, è Sumenep londâ. Banner pecel lele, pastian. Bret, bânnè nga' rè mon banner pecel lele, Bret. Arè kalambhi, Bret, lakar kèng sèkor è nga' rè, Bret. Aberri' gelebbher, dâ' iyâ. Bang, gimana cara pesan kaosnya? Mesen. Mesen bi' è dâ' ghâbây nampa mesen. Hah? Ko' sir, ko' sir lo' èangghuy kalambhi rè bi' na'-kana' rè. È depan mesen, pas lo' èangghuy, iyâ, jhâ' dâ' iyâ. Iyâ, angghuy, lagi pakè ghâbây lama-lama bingung. Lanjut, lanjut, lanjut. Yâ. Dem, mè' pagghun, bhender aobâ, Buk. Dâri sentet, aobâ, Buk, hèdâ, Buk, asenden. Yâ, bhender. Yâ, la liburan sè apa adanya, bhender, yâ. Dhâddhina, Buk, pacang hèdâ, Buk. Yâ, sing penting bahagia, Buk. La ghâbây video ngapa penting bahagia, adâ', yâ. Nyesel aku jual motor beli, Bret. Arapa, Bret? Dina arapa, Bret? Ah, sing lebur, ghâbây hiburan, deh, Bret. Jarang yang berani kayak mbaknya tampil alami, salut buat mbaknya. Bhender, biasana orèng ngangghuy filter. Filter nomer tunggal, kasat mata jiyâ mon è TikTok, jiyâ. Ah, sè dâlâ matana potè, colong potè, bokong potè kakabbhi. Kamu cantik di mata orang yang tepat, Mbak, bhender. Heeh. Kamu sempurna di mata orang yang tepat, jiyâ. Kamu sempurna, bokong, Mbak. Jelas ada ya, bain, Bret, ya, lanjut, bain, lanjut. Bingung, Mbak. Tapi kalau dia cinta Ya, karamoy polè. Kamu mau apa? Iya. Iya, mon ko' saporana, Lè', ya, bânnè tandhâ ka kakè, Lè'. Ah, karo, Kak. Lè', mon coba polong padâ coba, tembak keluar kobra, Lè'. Layakna kakè nganjri, ya, Lè'. Pola kaya mon papolong, Kak, mon keluar kobra, pola. Mon pas keluar ko' ol kan bingung. Aduh, Kakak, ini, Kak. Engko' tadi kita bisa gellâ'. Jâ, Kakak, mèla nemmo poin. Sakalangkong, Kak, la menghibur, Kak. Yo, lanjut poin. Holy Suntaser, iya, kana' bur-lebur kalian, ya, samen sentè' bânjang, jâ. Asik. Endâ' remma rè kana'. Arè berubah lakè apa binè rè kana'. Bingung mau manggil mbak apa abang. Anong, alè', alè', bâin alè' kan anu rèya. Manggil alè' bâin jâ' ngong-bingong. Pola alè' ngaidâ karamoy. Laèn, tapè èling Jâ' laèn. Ah, hèdâ jâ. Lanjut bâin. Dârem rè kana' nèser kana'. Iyâ, Buk. Iyâ, Buk. Sabbhâr, Buk. Alo, Buk. Mungkin, Buk, sè lakè' jâ, Buk, yang ajhelling hèdâ jâ, Buk. Tako', Buk. Mangkana, Buk, ya. Ayo ra, Buk, dândâng sè sabiyasa bhâi, Buk. Mèlo ko' nakwen ka sè lakè', Buk. Refleks istighfar. Pao, kana'. Pao. Lanjut bâin. Waduh, mafia tandes. Dengan stylenya style tir-belatiran, iya. Waduh, gini. Kocah celleng, kalambhi bher-gelebbher, celana ngècèng. Iyâ, iyâ. Rèng la dâ' komen ya, kana', iyâ. Lanjut bâin, tako' kalèro. Bhender. Lanjut. Ren. Wow, wow, wow. Ini adalah kakak Boger sang suhu ya, Bret, ya. Ya, tepang apolong bi' red-mored, yo. Heeh, dâ' remma Kak Boger. Aduh, sako cantik, anak-anak. Aduh, aduh. Kak Boger ya andi' morèd sadhâjâ kèna. Ola long-polong arè uwis, dâ' remma laènna. Lo' nyapo, ah. Karo rèya tok, ah. Kak Bokir dan para murid-muridnya. Kak Ger, terros arè Kak Ger, ret more malè jhân bânnya' Kak Bokir. Keren, tasrrr. Lanjut. Wah, ya bâli polè bi' Uchiha Madura Konoha. Yang punya jogetan atè' lettè', bretku, yo. Jeh. Sè tas meltas, atè' lettè'. Wah, sè gubuk, ghenna' pokok. Arè lakar keren joget, adâ' polè. Mertu mon cangkor, adâ' jung lodhe'an diri, ya. Kemma-kemma orèng adâ', jeh. Asik, ju'-ngeju'. Bret-bet. Ah, nyaman rè, nyaman joget bret-bet bingko. Adâ' rema motor, adâ' bensin, adâ'. Tuh, tao. Ini nama joget ding-keding atau jena-jenan. Bânnè, Kak. Bet, bet, bet. Jogetan bet, bet, Kak. Enga' ola anteng. Bret, bret. Jhâ' padâ iyâ, Bret. Bânnè ola rè, Bret, bânnè. Lahir, Bret. Jhâ' dhân-bâdhân. Ayo, rapa? Iyâ. La lanjut, Bain. Rèng binè' sè cokop ka sèttong rèng lakè' apa mèrèk Softex-a? Apa rèken, Bret, ya, mèrèk Softex, Bret? Yo. Pola mèrèk Softex, no, bro. Langsung ka komen, ah. Heeh. Delta Lux, Enduro MPX 2, ya, Malup Motul. Oli lah. Arè oli. Saya tanya, Softex, jawab oli, kan bingung. Elastic, bos. Tongkol no drop, gela, yo. Lanjut. Aku. Allo, Lè'. Alis kandel, ya. Mata morka, bibir dhiddhi', èlong dhiddhi'. Aduh, wis, Lè', kamma laèn lo' nyapo ka tang ketrè rèya. Tapi kok sadar? Kok sadar satèya kok la bhâkalan. Yâ la wis, berarti rè' kok bhidhâ ghi' lo' judhu. Ya, ya la wis, ya. Dhâddhi la ghândhina bhâi, ya, videona. La adâ' polè, Bret. Dhâddhi mon bâdâ sè terbaru è TikTok, Bret, mention jhâ' kaloppaè, nanti to bingko. La sè lo' ècapo reaction jâ, Bret, berarti ya videona korang loco, korang lebur. Dhâddhi ngajhâ. Dina la lo' arapa, Bret. Yo, nah wis ghândhina bhâi, Bret. Yo, jhâ' kaloppaè support terus channel Ria, jhâ' kaloppaè like, subscribe, komen, share pajhâu. Ya kan? Ya, ya follow Instagram, follow TikTok, ya. Ila sapora mon bâlâ asalèna ko' sè ta'-bâtta, tako' menyinggung, abâ' masakè' atèna kalian. Wis ghândhina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.